Даво, Кръстосало, нека ямедите Кръстоса Минко да влез купани. Тики раз, завете да влеса. Сарто вов жертви сало минги, те аваса ме спаси ме, нека ямедите аваси да влезки послушни учени хора. Соскито вов си амаров спасители, вов си амародел. Е да влезко гласо, вътердаката ре небесава, мо благоволени си ко Исус Христос. Нека теш в нас, Амари, да вле, ем ти ти раз, лески свято воля. Тогава, Мародел, къде ламе небесна сила, а ме ти ти раз, лески свято воля. Къна мека пхи раз, колеско свято дром. Пралан пен, кай теш в мене програма ко Трансветовно радио. Сом ангело де ламендър, вом ангело мете вас, лески готови, ко второ пришествие. Кава означил, а ме те пука исаме. Темън газ, е да влезки благодат, те вел пеменди. Тогава вовка спасила мен, соскито мара отдел в Исус Христос съска кръсто, е мула мен ги, вовда по свято рад, тя вен прости ме, а мари безеха. Нека те пати аз, комаро баро спасители, каво вдехила мен, нека те потрас, а мара живото е да влезки, тогава мека вас промени ме мануша, а меко годис, а мара да влезки. Ту готово ли съм, ако кава гиве, каярят авел у Исус Христос. Ако най съм готово, сошу дярес важе, време си, те листо карин годел, време си те молисто, време си те потресе девлеско слово, време си те покаисто, те вез спаси ме. Нека удел те благословилто мен. Нека те вела мен молитва. Девла, не молистот, кири милс, кири небесни въста, тя вен пеаминде. А ме съм безихалема уша, но ту девла, простеме ги чрез киро свято рад, кай ти чордан ли, ка голгота. Девла, а не молистот, промени амаро живото, им ту подготвяме, ка ме кавес, а ме те вас, ту ти готови. Девла, де амен покаяние. Ти риса мен кранкиро слово, ти риса ме котиро свято дром. Девла, нека кири любов те вел комаро сърце. Девла, аме молистот, нека кире небесни въста те пази на мен. Амин.